Tini ang chini Kokborok channel twikhai ekta guruttopurno issue twiwi kok sanai hinwi jotono bwskang ma phaikha. O issue wngkha phekjaknai manwi chalaimani twiwi. Chini dophani jubokrok, jubotirok tabuk jebhabe pheknai manwi chalaiwi thwilai tongkha. Abo belai belaino chini Tiprasa dophani bagwi uansuknani kok. Tamni hinba obo sal thangruk thangruk teibo se bangruk bangruk o phekjaknai chanai borokni songkha. Er moddheno prai hajar khanek chini jubok o drug chawi thwi paikha. Tabuk te prai 10,000 swi kaono o pheknai manwi chawi yakhwnwi tabuk kobor khalung laijak. Ebong abo din ke din teibo bari tongo. Hwnkhe o drug chamani twikhai ekta nukhungni pori tongnai ekjon chwrai jubok. Abo chawi bo jemon bini jibono dongso khai tongo, amtwi haino ekta nukhungno bo dongso khai tongo. Amtwi khe tabuk hajar hajar Tiprasa nukhung birmano kwlaijak. Buma bupha song onekeni no o drug chanai buma bupha songni arthik sommoti kwrwi, arthik samortho kwrwi je borokno rehabilitation center o hajar hajar rang ri borti khainani. Amtwi khai borok boni mokol bwskang swkangno, boni swkangno mokol bwskango bongni bwsarok thwinani pothe thangwi tongo. Hwnkhe tabuk chwng jetuku nukmani ba khobor mamani, buma bupha song to chwrairokno, boni bwsa bwtwirokno Agartala kaham school o porinani hinwi sikkito khe tisana bagwi Agartala rw rihoro. Oro phai borok bibinno Agartala ni area o nok bhara khai borok tonglaio. Bike rok bo pai rilaio. Hajar hajar rang khoros khai buma bupha song bwsa bwtwi no sikkito khe tisana sopno nugwi Agartala rihoro. Kintu oro je chini borok rok buma bupha onekeno naikolnai kwrwi, guardian kwrwi, sadin bhabe cholafera khlai bike twi guruk laio, adda rilaio. Buini dophani borok khai drug phaloi, bike kawi guri guriwi, tabuk agini hai dokan nirdisto kaisa dogano drug tinwi phalmani abo kom se. Besibak khetreno o drug phalnairok, drug peddler rok, peddler rok bo borok bike twi guri guri se ekta nirdisto jagao borok thangwi phaloio. Amtwi khe chini dophani sikla jubok juboti no khui chagwi jemon khuio khiklai chwng agi tok romlaimani haino, chwng agi tomsa bolong tomsa romna bagwi khui chaklaio. Khui chakna khe aphuru tei kaisa toklano romwi twlangwi yakono aro khawi tinwi. Haikhe o tokla pungmani khwna khe bolong tomsa phaiwi aro bo bai tanlaina phaikheno khuio nango. Amtwi hai kheno chini borok bai, chini borokno riwino drug chajak, borokno riwi phekjak, manwi chajak. Amtwi borokno riwino teibo kwtal kwtal chini jubok jubotino borok drug chari chariwi songkha bari rwo. 100 ni hoite 200, 200 ni hoite 300, wngkha 1000, 2000, 3000, 4000, jesuk chanai bango, aswkno bono bebsa warnai. Amtwi hinwi borok bo jara phalai buini dophani borok rok, drug phalnai rok, teibo kwbangma songkha khai chini borokno charinani, teibo kwbang khai borokni income barinani, boni bagwi borok chaituk laijak. O phalnai rok khe bole borok chaya nijera khai. Hakai chini borok khai o drug no chariwi bwthai tongo. Ang mone khaio obo ekta birat chini Tiprasa dophani birudde sorojontro. Chini jubo shokti no dhongso khainani bagwi ekta bishal sorojontroni ongo hisabe no obo hai samung choli tongo chini Tripura rajyo o. Sorkar sao o BJP IPFT government phaimani pore chwng potro potrika bibhinno jonosobha boktwita ripho khwnao tamo chini rajyono nesa mukto khaichinna phu. Nesa mukto. Kebo oro pheknai jat chai manglak, kaisa bo chai manglak, nesa mukto khaisuknani hinwi wngkha awai khailaiwi sai malaiya. Oporti chwng tamo nuk, joto din thanu thanu aswkno drugs, aswkno drugs chanai bang tongo, aswkno phalnai bo bang tongo. Chanai rok khe besir bhag no 90%, 95%, tam 95, 99% chanai khe chini borok. Phalnai rok khe borong borok. Hingkhe o drug no chakhai je thwinai, sai mantwtwi no chini borok chalai tongo, cherai rok. Ebong o chajak borok riwi no borok no commission rio, he, nwng kwtal borok tei khoroksa no chari mankhai, tei kwnwi ni chari mankhai nono suk percentage rinai. Amtwi hinwi borok no ribo phalio. Hingkhe amtwi khaino chini borok no khuio chagwi romma hai khai borok Agartala bara tongnai rok nogo nogo thangwi bibhinno babe borok no drugs charini bagwi jal swnam, jal bai a romma hai khai chini o Agartala tongnai porinai cherai rok no borok drugs chari lai tongo. Ebong school porinai, college o porinai, university porinai, engineering porinai, ahai cherai rok pondo chawi thwiphaikha. Onek engineer thwikha, engineering porinai satro rok thwikha. Hingkai o ahai kheno choli choli tongkha hingkai chini dophani tamo wngnai. Abono obo belai belai no ekta uanama sijak kotor somosya phai bwsajak chini Tiprasa dophani bwskango chini jubo shokti no dhongso khainani bagwi. Kubuni dophani bororok obo khub plan mafik songothito bhabe borok obo drug ni network no borok chini ADC amchaini somosto area o borok jal bistar khai tongo. Kami rogo bo thang thangwi bike bai ekta nirdisto jaga borok phalo. Bolong rogo thangwi se chini borok rok hablaiwi rubber bagano hablai chalaio. Bike twilai hai se biring sai khai mane speed tongthoklai srapsani tongthogoi phan barijagoi hai sida bike chalogwi thwinai bo thwin tongo. Buino bo bwtharo sutru bai. Haikhe ahai rok choli tongmani abo baksa baksa chonglai chini borokni bisingo ani bwsa ani poribar kebo chanai kwrwi bwle. O omok phonani bwsa chai tongmani chai tongthu ahai hinwi sak talaiya kok salaiya. Wnglai, kebo bada rinai kwrwi wng tongo kami rogo. Hingkhe abo bai tamo chini kami rok ekdom osurokhito hinmano. Phatarni jekono borok thangwi kami amtwi haboi chini borokni area o. Borok drug bo phalai tongo sadin bhabe. Chini borok pailai chalai thwilai tongo. Eke omtwi hai poristiti kotodin cholinai. Obono chwng jekono babe phano o somosya no chwng mokabila ma khainai, joutho bhabe ang tini joto political party khainai chini neta tongnai rokno borokno kobokno naio. Dol mot nirbisese chwng joutho bhabe chini Tiprasa dophani jubo shokti no rokha khainani bagwi chwng tabuk juddhokalin poristiti hai khe chwng abono choba hisabe nawi aboni birudhe chwng rukhi bwchana nangnai. Ebong joto NGO tongmani chini dophani, Tiprasa dopha bai khajak kwbangma NGO tongo. Joto NGO rok miliwi chwng tani ek songe phan kwrak khai o drug chanai, drug phalnai rok birudhe chwng tini rukhi bwchaya hinkhai chini jubo shokti dhongso wng thanai. Chini bobisot ondhokar. Chwng emne se rang puisa dik theke onek ukolok klaijak, pora lekha pora dike onek ukolok klaijak. Chwng onekta onogroson, onunnoto somproday. Chini ha bo, chini ha ono chwng tini minority wng thaka. Ha amtwi obosthai se tabuk tei kaisa kwtal khai o drug ni somosya kotor khai nukjak phaikha chini dophani bwskango. Hinkhe abo twiwi chwng tabuk tei bisi din le omtwi khe chup khai tonglai khai chini dopha dhongso wng thasinai. Obo to ekta juddo hai, ostro bai kokyawi borok tini drug chari bwthai tongo. Abo to ekta khun khaimani hai, khun khaiwi borok bwthama haini soman. O drug chari tabuk je chini borok thwi tongmani. Ekon drug chawi ekonoi ani nokni borok se ani ekta ang phaini bwsla se chajak. He, aboni pore ang rehabilitation center chwng bokti ma khaikha, hazar hazar rang riwi. Koijon buma buphani pokhe amtwi khai rehabilitation center o bhorti khainani borok rang puisa samortho tongba. Borok to private bai se khulugo. Sorkari bhabe tabuk jora twi ekta phano rehabilitation center khulukjak ya. Tabuk Tripura sorkar uyang khai sai tongo drug wngkha nesa mukto rajyo khainai hinwi. Opor dike khai nwng sara rajyo tabuk drug chawi phegwi thwinai nai tongnai borokni songkha koijon? Abo survey khai tamung tini tikhlaijak ya. Ang rajyo sorkar thani proshno khaina muchungo. Tini rajyo sorkarno sungjak khai, koijon drugs chajak Tripura rajyo tong, hinkhe rajyo sorkar thani kunu totho toro tong. Je usuk songkhok jubok tabuk joratwi bwrwi cherai miliwi drugs chajak tongo hinwi. Akhe borok chajak rok bahai khe kaham khe tisanai nani, aboni bagwi o sorkarni kunu prokolpo ba porikolpona toro tong. Ang tini o nokni channel madhyamo Tripura rajyo sorkarno sungna muchungo. Tam kwrwi wngna nang, uyang tini gaja. Gaja kha agi chas khlai chini borok rok kisa gram onchol rogo kwrwi rok, samung kwrwi, chakri kwrwi wngwi gaja rok kailai kisa misa rang malai chalai tongmani. Gaja khai bile bolong thang thangwi rutugoi hok hogoi. Gaja khai bondo khainani bagwi kwlai boja khai borok kapra laijak. Tamni abo Tiprasani kisa income wngo. Kintu ang tini rajyo sorkar sungna muchungo. O gaja chawi le tini khorok bwswk thwikha ba? Khorok bwswk thwikha tini gaja chawi? Abono twi khai nwng ai sida saimaya, bagan hok hogoi se lokho lokho gaja buphang tanwi tongo. Uyang khe bile hardcore drug, bidesh ni phai hapaio nini rajyo o. Bidesh hoite abono sabo tub rajyo o. Koto chikon chikon phalai plate rok no rong pha ble. Borno boi tokoi ekon sungmaya da nok samthani pai. Ar tasara police thana kuno, mane totho kwrwi da. Sabo phatani hoite o drug tubui Tripura rajyo phalnai. O kotor kotor drug mafia rok tamo romya state government? Tamo romya, ichha khe da romya? Rajyo sorkar ichha khe tamo romya tongnai? Khe tamo romjak ya? Abo tini chini borok rok jotono proshno ma khainai sorkar thani. Obo tini ekta andolon gori ma tisanai o drug ni birudde. Yakhai chini dopha ses wngnai. Kajei tini sorkari babe hisab kwrwi koijon drug chai tong. Sorkari babe hisab kwrwi drug peddler koijon tong. Sorkar bai hisab kwrwi mane saimiya sabo drug tubui phalphai Tripura rajyo o. Tamo aswk din khe din bangna nang? He? Abo sorkar jodi saimana naikhai maya da? Police tongo, intelligence branch tongo, borok tikhlai maya da? Abo kebo chwng bisas khaiya. Sorkar jodi naikhai, oboson tikhlai mano ebong bondo khai mano. Khe tam khaiya, Muslim yo borok rokni rang puisa ajinani lama hisabe borok khe abono khai tongo. Boni sarte da nwng lokho lokho borokno butharnani bagwi o drug charinani bebsano chalu khai tingkha. Abono rud khainani kunu uddog naiya, protirud khainani kunu uddog naiya. Tabuk ang sana nai chini dophani borokno, phatarni borok chini kami amtwi thangwi jodi kebo buini dopha, chini dophani bungthun jara phalnani thangnai, bono romwi akheno borok jagano drug kwbangma chari di, bongthani drug segoi. Bo drug chari se ani borokno buthai tong hinkhe bo chathun. Bono chawi buthai khe di. Bini birudde khe kono action kwrwi, bo borok buthai tongo, drug chariwi. Police bo romya bono, sasti bo riya. Uya khe chini borok nukhung bai tongo. Hajar hajar jubok chabai kobor chajak. Proti bosor no koyek hajar thwi tongo. Abo sorkar nukya da? Kaje chwng oboni birudde ekta andolon, shoktisali andolon gori ma tisanai. Tabo ekta naidi, ang ekta udahoron sana muchugo. Chwng mai khetro khaikhai, mukidorong kaio, mairok kaio. Aro jodi bera rijaya hinkhai, o khetono naikolnai kebo kwrwi hinkhai, malik kwrwi hinkhai, phatani kwbangma musukrok, punrok phai chaphainaino. Phatani sikok makhong phai khoktlang phainaino. Malik se kwrwi, kuno abo rokha khainao kuno bera se kwrwi. Amtwi hai wngjak bwle chini borokni area rok. Kebo naikolnai kwrwi, sanai kwrwi, okra chakrani kok bo khna laiya. Ulta drugs chanai borok se songkha kwbang oi, borok se kirilai ma tonglai. He, borok se kirilai ma tonglai bo. Kobor drugs chajak buphuru tamo akromon khaino. Abo kubuino. He, borokno protirod khaina moto kuno shokti gram oncholo kwrwi. Borok drugs chanai mafia group. Abo nini borokno bo ayang koyek hajar chawi phegri tingkha, nini elaka koyekso jubono charik phegri tingkha. Hingkhe borok jotono ek wngoi, borok ulta se bongno abono tei phuanani borok chesta khaijak. Hingkhe chini borok rok khai nijebo chai thwi tongo, teibo kwtal kwtal borokno charinani hindi chadi, ang chai tong ble, kichu wngya, nwngbo chai naidi, khub tongthogo, khub tongthogo hini chariwi ekono khe chari kheno, ulo kheno te salsa masaya tongkhano, kobor se chakha bo, rusu rusu rutuk sinai. Masaya khe to tongmani ya bo, ulo khai sak se kwlwi sai phaio, Kok thor thor kwlwi o kapi o. Haikhe bono buma bupha saimantwtwi drugs se nahai rutugwi ma chari tongo. Chari khe bo chiri khokjak se kaphrajak. Haikhe amtwi hai birma kwlaijak hajar hajar chini borok bising poribar. Bono ukulok kebo kwrwi borono, bono somoisani somadhan bo na sorkar tongo, na kuno dol tongo, na kuno bekti tongo, kebo sahajyo khainai kwrwi. Abo hai mane uanamasingcha poristiti, abo mane abo chorwi chwng tabuk rut khaimaya khai, abo hajarni hoite lakho sokoi phuru tamo wngnai? 1 lakh chini juborok o drug no chana arambo khaikhai, aphuru o dopha toro tongsino. Tabukno chwng sokto hate mokabila khaiya khe oboni birudde. Obo ekta ang naio, o bwskangni 2023 ni election o mo drugs ekta bishal boro issue khai chehna nai chini bororok. Bo party chini o drug ni birudde andolon khainai tong tini. Kajei ang joto rajnoitik dol ni borok rokno sana naio, chini dophano bachina o drug ni birudde rukhi darna nangnai, bono je gono shokti tongo, gono songothon tongo, borokno samung thepaoi o drug phalnai rokno puro puro chini borokni area hammani bondo khaina nangnai. Sorkar jodi borokno ain mutabek sasti riya khai, chwng samajik babe phano o borokni sasti bedan ma khaisinai. Abo tabuk chini dhorjo te kwrwi kha, amo dhorjo chuti wngkha. Kajei obo chini tobo, chini Tiprasani bisingo kebo jodi chong tongkha ani bwsa bwtwi chaya kho bwle. Hino uanaya wngwi aswk tongkhai. Tini chaya kho, khwna je cha glak. Abo tamo guarantee tong? Tamo guarantee tong? Tini hostel e pondo hapkha. Hostel e tongnai pondo thang phalaio. Kajei obo belai belai no uanamani kok chini dophani bagwi. Obo bishal borok ekta danob hai ekta, chini borokno monok chana bagwi phai bwsa phaima hai. Omo drug bebsai rok tabuk jebhabe chini dophani jubok rokno din ke din teibo kwbangma borokno charina bagwi jebhabe borok chai tolai, khaichiklai, bike twilaioi, gurilai tongo. Chini borok chajak rokno commission ri rioi kwtal kwtal borokno charinani je uddog nalai tongo. Aborok jodi protirod khaijaya hinkhai abo tabuk koyek hajar, 10,000 tongo, ulo lakho sokoinai. Aphuru chini dopha dongso wngsinai. Sam bagwi chwng Tipraland sanlai. Sam bagwi chwng dabi daba khailai. Boni bobisot projonmo chini jubok juboti rok, bono bobisot chwng uansuknai chwng tini andolon khlai tongna bwle. Eke a jaga o jubok se dongso wng tongkha. Chini mokol bwskango drugs chalaioi. Abono protirod khainai sorkar bo kwrwi, chini logi kebo se kwrwi. Boroni chikitsani bebostha bo kwrwi. Uyang chajak o drugs ani buma buphani bo arthik samortho kwrwi. Hingkhe borok bai khe bachi sinai ba? Tabuk je chajak rok borok no ani mote te ta chari sidi. Borok kapra khe thwi khe thwi thangthung. Drugs chawi ekhono rang khoti khe to thwinai ni bwle. Ma salsa muchaya khe bono bo sikok khai phano chanai, paiyo ekonoi, nokni manwi phal phano chanai, bike phal phano chanai, mobile o phai chao hinwi bondo rwi chao hinwi khnao. O drug phalnai rok rang kwrwi, drug painai rang kwrwi khe mobile mane bondo riwi se drug pai chalai phu. Hingkhe tabuk khai chwla rok sumiya, bwrwi rok sudi se, o pheknai je chalai hai mwsalai basalai tongholai saimalai wng tongo. Bwrwi rok pondo chana arambo khaikha tabuk. Tipra juk rok. Wanai naigra di. Aike o drug injection, tablet, boro je injection yor laimani jaga se kwrwi kha bwsago. Bibhinno jaga yor lai nalai tipo. Amtwi je nalai tongnai mane drug tablet chanai borok saloi phesarai budi. Elaka elaka borokno sinito khai di. Bo sub division, bo block area, bosuk drug chanai chini dophani borok tong, abo rutuk tikhlainani bebosta khai di. Joto NGO, joto political party ni activist milioi. Ebong borokno twi chwng tam khaina te jate kwbang te kubuni kwtal khai te chaya twi. Abo naikuna nangnai. Iye kha chini dopha ses wngnai. Obo te kaisa sorojontro chini birudde, chini jubo shokti no dongso khainani bagwi. Guli khai, degar yoroi, pistol bai kogoi buthamo silai phomo teibo bipodjonok. Kaje mokol bwskango, buma buphani bwskango, mokol bwskango, kaphrai kaphrai, din ke din ramo, mai chaya miyongo, drugs chawi kulijak, bo to tei banchiliya, buma bupha bo saimano, o chanai nijebo saimano. Aike abono nugwi tongoi, siwi tongoi, tamo kwtal chanai rok chana nang. O je manwi no chakhe ang thus thwinai hin sai man tongo. Bahai khe chalai bono. Phuslok riwai, commission mannan bagwi, ne, chario. Waini waitham chakhai no abo te chai khe tongsi maliya. Abo mangse ruk tongsinai. Aike abo suk bebsa kaham. Nwng waisa chari makhai se, bo kobo kobo nono rutuk sanai se, nono se rutugwi nini thani se sanai ma tongwi o. Chanan bagwi. Hingke borok to hazar hazar lokho lokho bebsa khai, borok khai rang ajelaio, Tipra khai chalai thwilai. Tiprasa rok jubok juboti khai o drug no chawi thwilai. Kajei obo belai belai no uanama sisa chini dophani bagwi, sikla sikili dara college porinai, university pori tongnai, medical college porinai, engineering college porinai pon, cherai pondo chalai tongo. Drain gana kwlai, drain rok kwlai thwilai tongo. O Agartala se onek borok thwikha bwle. Chini borok sikla rok. Onek jaga kobor kwlai, kwlaijak rok. Buini dopha khe nugwi mwnwi laio. Aswk butu, aswk siya wngna nangkha chini borok rok. Kaje obo ahai khe choli manya. Ang tini o media, norok media ni bisingtwi obono chini dophani NGOs, uansuknai kwrwng, all political parties, jotono nang tini kobogo phaidi. Jot phari chini jan jani amchai rogo chwng joutho babe khorok bwswk chajak tong tabuk, abo chinnito khai borokno banchirina mano rehabilitation twlangoi. Dorkar nangkhe emergency rehabilitation center khai sorkarni pore chap sichi khaiwi borokno chikitsani bebosta khainani ebong kwtal khai tei kebo chaya twi ebong jara abono phalan thanai manjak khai drugs chariwi prothomo police no yaphai rikhe police phiyok rio. Amo to sahos mano borok. Bono biruddhe kono sastimulok bebosta najakya. Kajei ang sanaio ani bo, ani cheraini ani nukhungno subai tongkha, ani cheraino bwthai tongkha, o jaga ang chup khai tongmaya. Je drug chari buthanai, o borokno manya khai bono bo drug chari buthanai. Bono no bukhuk do dai ridi jur khai drug chari bo. Jaga lailang thung. Sorkar jodi bebosta nai khai chung hai ma khlainai. Upai kwrwi. Chini dophano ma machinai belai. Kajei obo belai belai kheno serious chung uansuk thai. Abono tini ang sana naio, tini joto kami, joto area o chung abo pal yak bai yak mili phan kwrak khai chung o drug phalnairokni biruddhe ebong drug chanairokni biruddhe chung rukhi ma bwchanai. Ekta samajik andolon chung ma khlainai. Chini ADC amchai, chini borok tongmani jaga amchai rokno chung protection ma rinai. Phatarni borok jate kebo hamya to drug phalnai rok. Ani sotru, ani nogo phaiya habo, ani amchai phaiya konoi, ani bwsano, ani elakani jubok, jubotino bwthai tongmani, ang abo chukphai naisik tongnai. Sorkar bo kunu podokhep naya. Kaje ang o kokrok sawino, tewaisa haino hai, joto NGO, joto rajnitik bodolni netribrindo, kormirok, chini dophani bibhinno jeta dol phano khai tongthun. O drug ba chini common enemy tabuk. At the same time ang raijo thokna thani ani koimung, ani abedon, immediately no rajya sarkar survey khaiwi tabuk jora twi chini Tripura rajyo o koijon o drug nanai tong, borokno chinnito khaijak thun, ebong drug phalnai koijon tong, peddler, ebong sabo phatarni hoite borok kotor mafia tong, jara phatarni o pheknai jat manwi heroin hai hardcore drug rokno tubui konoi rajyoni jubo shokti no dongso khaina bagwi bebsa khai tongo. Borokno rajyo sarkar oti druto borokno rutuk tikhlai bono birodhi sastimulok bebosta nathun ebong rajyono sotikar orthono nesa mukto khaithun. O aboni narwgo ani kok samung paikha oro.